Яна Фяев. Праздник в Эстонии. 24 июня 2025 год. Сделали костер. Галина Петровна нам подпевает. Амурчик ее охраняет. Джулета, ти вділася тепло? Тепло, тепло. Не холодно тобі? Нет, не холодно. Возле костра тепло. Владимир подкладывает к костру веточки сухие. Як купався денний води. І ще раз Іван прийшов. Да? Да. Сейчас будем через костер прыгать. Що? Через костер будем прыгать. От бачу, нашлося є. Да, нажимаю. Маму тоже видео сделала, да? Да я сейчас уже делаю, да. Сделай маму. Уже сделаю, О, Сереж. смотрите. О, и зеленая будет гореть. Так. Все будет гореть в таком сильном костре. Ложить. Беремо за хвоста. Бери за хвоста, мамуля. Ні, Вова, не треба так. Ну, згорить оце. Та я Так. думав його вальпануть, що. Ну, якщо ти так Руками? робиш, воно не згорить. Ні. Тільки ж держимо його. А це відпускаю, дивись. Опа, А, так. Да. А тепер красиво, вийди, молодцы. Вила? Вила, так.